Vai, vai. Mi sembra sì che, eh? Mi sembra sì che. Adeso xe l'ultimo. Sembra che sia l'ultimo. Vediamo Magnano, Schiopetto al tiro. Bravissimo. Dai, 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 che ci sta. 3-1. Se tira, va all'inizio, gli fa un altro scarto. Primo scarto. Mancano 58 secondi.